2022 Anderson Mwakeru anatumidwa ndi boma kuti ayipitse mbiri ya mathachizuma. Polisi inamanga ACB director. Boma linakhazikitsa commission of inquiry. Koma chodabwitsa, Anderson Mwakeru anampanga promote kukhala director. Nyamata ameneyu amadziwika ku State House. Zambiri zimene amachita amatumidwa ndi police commissioner Akismwanga komanso Kamajekete. Kundika makutu afisi. Bamwamba bachipewa chake chimene navala. Ine sikoza kubiria. Koma kumaoneka bwinoto seli masero nitapoda pose. Ine kukawa pose. Mendo kwene gaba. Zuchiri kama social media. Pa Facebook ainde account Orama na Malomba. 2 weeks ago anaandira 10.7 million kwacha kuchokera kwa Kamajekete. Amuza kuti ayipitse mbiri ya Bushiri. Nkhani imene apeka akuti prophet ameneyu ndi hule, anaba ndrama, satanic this and that. Panopa akulumikiza ndi atsikana ena kuwapatsa diru ayipitse Bushiri. Nambala imene agwiritsa ntchito polumikiza ndi anthu amenewa tinayo 093 375 158. Chodabwitsa kwambiri, mission imeneyi akupanga ndi wa polisi ochokera kwa Sia Akismwanga. Ndeti mafunsa kuti Bushiri akumusakayu wala kwa chani. Dzolo mweri ndimene nkhani MCP imakonda kupha anthu ochokera kumangoni. Diki Matenje, Abati Mwalo, Salos Chilima, Chisale afuna kumwanda katundu wake. Bushiri afuna kumuyipitsira mbiri. Anthu onse adatchulawa amachokera kumangoni. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Akuluakulu, nthawi zambiri zimamvetsa chisoni. Malawi simakonda anthu olimbikira. Martha Chizuma adayamba ntchito yothana ndi corruption anamugwetsa. Salos Chilima anabwera ndi malifomu anamuononga. 2020 atangolowa mboma, Chilima anali nduna komanso amayendetsa malifomu. Tinaona fetereza anthu amagula 4,400. MCP inapangira sanje ndi kumuchotsa, kumuzenga milandu, kumukhaulitsa. Prophet Bushiri ndi nyamata very successful. Mukapita ku Dubai kuli Bushiri Consultancy. Ku Sudani kuli ma university makampani. Kumayi kuno Kosheni Farm. Kumene mkulu ameneyu amapeza ndrama tikudziwako. Koma pali ena amapatsidwa jekete ndi sadikimiya 2 years ago. Lero ndi mabilionea. Timafuna timuuze Orama na Malomba usavutike kuyipitsa mbiri ya Bushiri. Satanic ndi amene akupa ndrama zogulira mankhwala komanso mafuta. Inu kutogeti 15 billion inasowa. Kumera 1.1 trillion. Nokma 600 billion. Adimaki anaigwetsa. Ndalama zogulira fetereza wa subsidy zili kuti? Anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa la Katangale. Akuluakulu, aphunzitsi 8,000 askulu zakwacha sanandire Marias. Ndrama zimenezi ndi zambiri 3.6 billion. Aliyense mwa aphunzitsi amenewa amene akulandira 450,000. Jean Sendeza, Luce Bengazi wa ku Treasury, Kolini Zamba komanso Chakwera ndi amene asowetsa ndramazi. Chomvetsa chisoni kwambiri, aphunzitsi amenewa amalandira 15,000 pa mwezi. Akuwadyera Mariazi ndi kumangira nyumba mtaunimu. Pomaliza, Kamajekete, Orama na Malomba ndi Akismwanga adziwe kuti zinthu zimasintha. Apeka nkhani zofuna kuyipitsa mabishopu ndi Bushiri. Posachedwa anapanga timaudio tofuna kuyipitsa Kaliati ndi Chilima. Ataona kuti sizikugwira ayamba Bushiri ndi mabishopu.
inu Joe Biden anayeserapo zonsezi zinamukanika. Ndikunena pano chipani chake cha Democratic Party chaluza. Komanso anzano mlimbani wa politician osati anthu a Mulungu. Mabishopu si anthu osewera nawo, ndi amene agwetsa kamuzu 1992 akakhala Bushiri samapanga ndale. Mukulimba naye chifukwa chani? Ndipo nditsimikize apa kuti Amalawi afika potopa ndi izi zimene akuziona lerosi. Ndiye Amalawi afuna kusintha, ndi kuti chenchicho chichitika, kusintha kuchitika ndithu. Olama na Malomba watumidwa kuboma upeke nkhani ya Bushiri, mabishopu komanso akuluakulu a opposition. Cholinga chawo akupanga divert attention ya mathematics. Timafuna timuze kama jeketi kuna akuti akunama kwambiri. Mwana wa John Tembo anyani amene ali ku NRB komanso mathematics zichoke. Tithokoze mai Joyce Banda polankhula chilungamo. Zimene mukupangazo musazanene kuti ife nafe amvula zakale sitinakuze. Ndikufuna muziwe kuti zimene mukupanga Malawi akapita kukalembesa chisankho kumakanira ndi kumabweza usalembesa mukuputa nkhondo kusogoloko. Amayi amenewa apereka uthenga wabwino ndipo tonse tugwise ntchito. Lachitatu kumademo mwayi ukapezeka kumeneko machiniwo tiphwanye. Inu ku Mozambiki anthu akulira chifukwa cha mathematics. Tisalole kuti zichitikenso ku Malawi. Mukunena kwawo kunena kuti ma MP ya DPP ndi amene avomereza bill imeneyi. Koma ndifuna ndikufunse, kodi nankhumwa anawa DPP? Nicholas Dausi, Betha Ndewere, Grazeda Jeffrey ali kuti? Anthu amene ndikutchulawa ndi amene avomereza mathematics osakhala DPP. Kuti mwaone lero onsewo ali ku MCP. Anankhumwa anayambisa PDP, koma PDP yo ikupangidwa sponsor ndi Chakwera. Mwachidule mathematics imeneyi inabwera m'dziko muno ndi MCP. We don't want it. Pena zimamvetsa chisoni. Nthawi zambiri dziko likasokonekera acheya amabwera ndi mawu oyanjanisa. Acheya amenewa ndikunena president wakale wa dziko lino amene amulira 1994 mpaka 2004 Dr. Esoni Bagiri Muzigama. Tikukumbukira 2019 pamene anthu amachita mademo kumaphwanya zinthu, acheya anaita msonkhano woyanjanisa. Pachichewa pali mawu, kupewa kuposa kuchiza. Lero acheya amenewa angokhala chete pamene MCP ikubwera chisankho. Timafuna tiapemphe mu tsiku la lero, Malawi as of nowadays are not fools. Ngati akufuna anthu adzamvere kutsogoloko abwere poyera ndi kulankhula ngati mujachitira mai Joyce Banda. Zimene mukupanga Malawi akapita kukalembesa chisankho kumakanira ndi kumabweza usalembesa mukuputa nkhondo kusogoloko. Mai Joyce Banda tikuthokozeni kwambiri, former president wa nzeru, mwalankhula chilungamo. Meki ndi NRB akapitiriza zimene akuchita dziko muno chaka chamawa mukhala nkhondo. MCP singabe chisankho ndipo sizitheka. Ngati akuganiza zimenezo akuzinamiza. Taona maiko ambiri akubera chisankho koma kubera kwake kumakhala kwa nzeru osati kwa umbuli ngati mene akuchitira. Pakufufuzapo simunamveko zonena kuti ku Kenya kampani imene inadzetsa mpungwepungwe chifukwa anthu amanena zoti kampani yapanga upo ndi chipani cholamula kuti abere zisankho. Ngakhalenso ku Ugandaso kunavutanso kwambiri chifukwa cha kampani yomweyi. Simunazipeze zimenezi. Akuluakulu, let's be serious. Achakwera kodi achakwera mesa mmatuza kuti yayi munali kutchankho munapanga philosophy? Is that true? Munthu wopita kutchankho graduate sangaganize mopusa ngati mmene mukuganizirapo. Mbiri ya Chakwera ndiyodabwisa. Anapita kutchankho kukatenga degree. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakuliponse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiku. Atachoka kutchankho amagwira ntchito Chipiku. Atachoka ku Chipiku amapereka matope kwa Assemblies of God. Kumene kuja anaphambusa ndi kukhala mtsogoleri.
anamulera zaka 24 ndupita kwa MCP anamutenga Sadiki Mia atalowa mboma anamupha. Tadzakhala amati general superintendent chifukwa chakuti Malemu Chapola adamwalira mwadzidzidzi. Chilima anamupha panopa afuna kupha Malawi chifukwa chani? Walephera kuyendetsa dziko, akukweza chilichonse, anthu odwala akapita kuchipatala akumwalira kusowa mankhwala. Ndiye pano obwesa smartmatic kuti abe chisankho ndi cholinga chaka chamawa anthu akhapane dziko muno. What is that? Uthenga umaliza ukupita kwa kamajeketi apolisi omwe amukwatumawa ame omwe mukuyionayi idzadzuka pasiku la chisankho. Kamuza maupsa ngati mkango. Taitana zathu amaiko ena kuti abwere adzatithandize mmene amagwira anthu amenewa. Inunso mwagula smartmatic ndi kumalowesa ma ID mu system ya meki. Mufune musafune muluza. Poyamba mpingo kuti tiziyamba ife timalalikira pa msika nomatenga wanthu kukhala mkanyumba nomaphunzitsa, koma tidadzayitana abusa oyamba chifukwa pa nthawi imeneyo ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies.